Poita ca su chi 'olit fai su meri, su chi est abituau a fai su mannu, in dònnia cosa si ponit a. E imoi apu cumentzau, deu apu segurau calincunu, poi dda sciacu, su chi ndi essit ndi essit, bellas o lègias, candu praxit a mimi parit ca praxit a is atrus puru, ita si dici. E comente limba ita limba imperat po fai sa poesia? Deu imbestu, ndi facu in lingua nostra, ndi facu in lingua logudoresa, insoma no at a bessiri tropu esplicita ca ca non seu 'e sa zona, però imbestu, pagu, tengu unu vocabolarieddu, circu 'e dd'arrangiai is fueddus in cussu modu, poi su sballiu dd'arrangiant is atrus. E sa passioni po sa poesia, prima de de essi poesia chi chi scriiat issu, ligiat poesia o no? Sempri, cumenti dd'apu giai nau, cussu apu tentu sa passioni de sendu piciocheddu, nci 'eniant cun su bendidori de cantzonis e ndi compriaus, ndi pristiaus a pari e ligiaus, eccu, de inguni m'est beniu su S'incantu nostru fut cussu, candu si cun is crabas o cun is brebeis, non beniat atera cosa, cantiaus una poesia, su chi ndi 'essiat ndi 'essiat, però ancora no isciat mancu ita 'oliat nai unu sonettu, una cosa, e pianu pianu mi dd'apu studiau e biri una torrada e seus arribbaus a calincuna cosa, non a molto Perché a molto no tocat a essi poeta daveru. E a piciocheddu andat a is garas poeticas puru e ddi praxint ancora? Sempri assistiu a is garas poeticas, sempri assistiu. E is prus chi ddi praxiant cali e cali poetas funt? Deu mi nd'arregordu giai is primus garas dd'ia intendia is a unu candu ddu fut Piras E sigomenti mancàt 'oxi po ca teniat disturbus a sa 'oxi, ddu iat unu de in mesu su pubblicu chi dd'iat aboxinau, Tocca sa 'obrei, narat. E scit ita dd'iant fatu a custu, su cumitau dd'ant pigau, dd'ant circau e nci dd'ant 'ogau a foras. E Piras Iat abbandonau su programma chi portaiat e mi dd'iat cantau una pariga de otavas a i cussu. Dd'iat lìgiu sa vida pagu pagu, sentza mancu ddu connosciri però dd'iat nau su chi iat crètiu de ddi narri. E quindi poi apu intendiu meda de poesias de de cantadoris, apu intendiu a A Sotgiu, apu intendiu a Seu, a Crobu, a Fadda e tantis atrus, imoi totus non arregordant, a Tocconi, poi Masala e Zizi candu dd'at conteus ultimamenti poi est diventada una cosa, non mi nd'apu perdiu prus una. E is temas chi chi tratat in is garas cali funt? In is poesias chi fait e cali funt? Duncas totu is temas de sa vida. E deu cussu su chi mi 'enit a conca, bidu una cosa pentzu de dd'ai giai giai nau, biu una cosa e dd'atribu su chi su chi mi 'enit a conca e ndi fatzu una poesia. E una sa poesia una de is prus bellas chi chi s'arregodat chi at iscritu, cali sa poesia o una de is poesias chi prus ddis praxint de sa de sa carriera de poeta, nareus, chi at. A sa genti? Ma ita 'olis chi ndi scipu deu? No, chi praxint a issu. Deu mi praxiat una moda de Piras, de Piras chi fut fata po Po Santa Vida de Serrenti chi no est sa vida Santa Vida sa bastante Pazzola e Sotgiu contada bollana discutinde sa vida 'e onni volumene E sa poesia chi at iscritu issu, chi ti praxit de prus, chi at iscritu issu issu etotu, là. Sa prus bella. Una 'e custas po mimmi m'est praxia sa prus propriu Iscambios culturales, iscambios culturales perché est fata propriu per l'amicizia po su beni 'e sa genti, po su denari, fata in cussu modu, eccu, non mi sciu spiegai differenti. Tando dda tenit, si dda ligit custa poesia? Eh, dda ligiu immoi. Eia. Allora, naran chi su globu siat tundu, s'istudiu geograficu ispiegat, mentres in cambiu s'istoria aggregat totu s'avvenimentu de su mundu. Duamiza e chimb'annos sun passados a partire da s'era cristiana, modos de viver sa pessona umana si sun cun su tempus trasformados, ma fintzas da su tempus primitivu cunvenios faghian in piatas, discuter cosas bene o male fatas pro si nde ispiegare su motivu. Nois puru cun bellu piaghere semus benidos pro dialogare, iscambiare e cumprendere umpare sas nostras opiniones su parere. Connoschere ambas partes sas culturas, sas usanzas, costumos, ambientes, lassare in indirizzu a sos benentes sas istradas possibiles e siguras. Narande faghen male sos intrigos, de faghere a su bene richiamu, ca totus semus fizos de Adamu. Bene agattados, gentiles amigos. E cantamos umpare amore amore, boghes cumpattas contra donzi iscempiu, chi siat ammiradu custu esempiu de nde faghere a notu s'iscrittore. E umpare sighimos custa impresa cun medas bellas cunversassiones de veru coro amabiles persones, saludos da sa bidda sadresa. Remundu Pilia.